Tanai ya? Tanai ya? Iyo, positif, mambawa ka pasien. Pasien udah masuk ke dalam mobil. Za, penyebarannya dari pasien mah? OTG sih ya? OTG sih ya. Bukan yang dari pasien baru kan? Hah? Sehat biaso sajo. Ah, yang tes swabnyo ko bilo yang ko? Iko baru ko. Hari apo tesnyo, Andi? Jumat. Jumat patang lah. Iyo. Ah. Bukan yang tes dari awal pasien satu yang suami itu? Berarti itu dari, bukan dari urang Panyalaian begitu, Bukan urang dari Panyalaian, urang bisa jadi dari Kampung Mati atau apa. Urang tu kan lagi. Manangih dalam. Manangih ya? Dia takut. Ndak buliah, harus positif nyo tu. Bara umua tu? Yang berapa, Zah? 23. 20-an. 20-an. Apa yang anak mah, Zah? Anak apo, Pariaman? Tanah Datar, Pariaman. Ndak, yang apa? Yang Pariaman, Tanah Datar. Ombilin, ya. Ombilin berarti Tanah Datar, ya? Ya. Ya. Bilo hasil tesnyo kalua sore tadi? Sore tantang. Oh, gitu. Nyo sadang karajo, Zah? Iyo. Sadang karajo tadi tu? Oh, itu langsung tutuik Alfamart tadi. Kecek urang bidan tu ndak karajo doh. Bidan yang nyabik buliah karajo. Oh, lah dipareso nyo? Hah? Tes swab. Hasil tes swab, tapi ndak isolasi nyo doh. Oh, gitu. Iya. Ado kontak jo urang ndak? Kontak fisik tu mamacik inyo gitu, Pak. Oh, kalau mamacik. Kontak fisik. Ado kontak fisik ndak? Pas Zah? Ulang tes, tapi ndak tes. Oh, iyo, waktu tu nyo tes samo-samo tu, nyo satu jo anak ulang tes. Yang sembilan tu negatif, Pak. Itu negatif, Pak. Ya, berarti Elna aja ya, Zah? Zah? Yang buat AB ndak ado ya? Tadi sampai 40. 30. Urang paling disensor urang tu. Iyolah, pemberitahuan dia semangat. Dia manangih dalam tu. Nah. Dia manangih dalam. Iyo. Lah kaduonyo tes tu, nak? Lah kaduonyo tes tu. Lah kaduonyo dah? Iya. Yang berdua lagi kawannya karantina. Karantina. Di BLK ya. Lah dapek 3 bulan. Jam bara kalua swab yang kau pasti? Maghrib tadi, ndak salah. Lalu masuk di Kominfo Padang Panjang lah, berarti ada di-update-nya mungkin. Oh, gitu. Ndak, Kominfo lah kalua, cuma lah sore kalau tahu tadi ya. Berarti memang sore ko kalua ya? Yang ko alun, yang ko alun lah. Yang koko? Alun masuk Kominfo lah. Jadi yang duo tu, yang duo yang nah tu kan ngiko kan? Ya, ko abang. Iyolah, kalua Kominfo dah. Sebentar ko. Lah, jam 7 aja sangat, ya. Iya, dari AB mah masih tadi lah kalua info ya. Di Kominfo? Iya, Kominfo kan, Kominfo memperpanjang PSBB baru, yang dari AB Mart mah agiah tahu. Oh, iya. Ya. Berarti lah kaduo dalam memang ya? Iyalah. Berarti tanpa gejala kayak dah ya? Tanpa gejala. Dia sabaleh urang tes berdua positif. Sembilan negatif. Penyebaran dari sia kiro-kiro tu? Nah, itulah. Ya, kalau yang di Penyalaian tu ndak mungkin lah sebulan yang lewat kan? Berarti ko yang tes swab hari Jumaik patang ya? Ya. Di balai-balai. Urang tu kepo, eh. Agiah semangat, oi, semangat. Oi, agiah semangat. Oi, Za, Za, agiah semangat tu. Sia namo tu? Si Reza. Sia surang lai? Si Monik. Agiah tu nyo ka pai tu manangih dalam tu. Oh, tangan ni mana? Pakai masker itu mana? Kayak itu. Ah, semangat! Padang langsung. Ah, ya? Ke Padang. Langsung ke Padang? Ke Padang Basi kayaknya. Langsung ke Padang Basi? Iya. Jadi ndak ke Rumah Sakit Umum Padang Panjang dah? Pak Eka. Berarti langsung ka Padang, eh? Langsung Padang, dah?